Tei dais o achukjak chini borom gwnang party IPFT ni khoroksa susung minister, bono bo belai belai khe hambai ma yapharo. Tei omono karwi chini IWFT ni president chini mwchang chini Josoda Rani bai Josoda no bo belai belai khe hambai. Tei party IPFT ni joto adong songno belai kheno chini nukhungni wngwi NC Debbarma ni nukhungni wngwi ang jotono no hambai ma yapharo. Chwng tini belai kheno kha thangchawi phaimani chwng nukha. Tangwi hinkhe Tripura hasteni joto jagani no norok party IPFT no tini hamjagwi aswk phung aisri sini simi phai tabuksa jora norok kha logwi o pando manjak phaima bagwi ang NC Debbarma ni nukhungni wngwi party IPFT ni founder ni nukhungni wngwi bini sajwk wngwi norokno belai belai khe hambai ma yapharo. Tangwi hinkhai party IPFT jotoni langmano hor mwnak phaio, sal chwngsai phaio. Amtwi haino party IPFT ni bo hor mwnak chengsawi omono karwi chwng sal mwnago phai sok paikha. Kha thwinani kok kwrwi chwng kubui bai tongo, tai kubui kubui no chwng kubui bai tongmani bagwi salsa chini imang mukthang wngnai. IPFT ni je imang tongmani Tipraland swnamnai swnamnai mabo mannai. Tai kwbang kok sana thangya, ang oro phai manjak phainai jotto takhuk tai bukhuk song okra chalai, tai kusu tai media person rokno belai belai khe hambai ma rio, norok chwngno logi rimani bagwi. Thwiyasak chwng jotono party IPFT ni wngwi no samung tang thanai Tipraland mayasa jora twi. Tipraland ayuk lokthung, party IPFT ayuk lokthung, jotono no khulumkha, hambai.